Salawat ini yang menunjukkan dekatnya kita dengan beliau adalah juga adanya komitmen antara kita dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Seperti mana saya katakan di awal, komitmen iman berupa ketaatan, kesetiaan, kecekapan daripada menjalankan apa yang diperintahkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kesetiaan adalah satu hal yang penting, yang menjadi ikatan antara bawahan dengan atasan, antara umara dengan ulama, antara murid dengan guru, yang antara orang tua, antara anak dengan orang tua. Ianya adalah terikat dengan kesetiaan, kecekapan, dan penghormatan yang ada antara keduanya. Masing-masing adalah mencari ridhanya Allah dan pahala dari Allah di dalam cekapnya, dalam kesetiaannya, dan juga di dalam memberikan penghormatan. Coba kita tengok dalam ayat Al-Quran yang tadi ada dalam tayangan sebentar tadi. Wa ati'ullaha wa ati'ur rasulah wa ulil amri minkum. Taatlah pada Allah, taatlah pada Rasul, dan pada ulil amri di antara kamu. Ayat ini dimulai dengan taat dan diulangi kali yang kedua. Walaupun ada 3 yang diperintahkan untuk kita taat. Allah, Rasul, dan ulil amri. Tetapi pada ayat ini taat diulang 2 kali bukan 3. Walaupun yang ditujukan 3. Allah, Rasul, dan ulil amri. Tapi ayatnya berbunyi wa ati'ullaha wa ati'ur rasulah wa ulil amri minkum. Taatlah Allah, taatlah ulil amri, taatlah Allah, taatlah Rasul, dan ulil amri. Tak ada sebutan taat pada ulil amri. Apa maksudnya? Adakah ayat ini melarang kita taat kepada ulil amri? Bagaimana akan dikatakan tidak boleh taat kepada ulil amri sementara ayat itu peletakannya bersamaan antara Allah dan Rasul serta ulil amri? Lalu kenapa tak ada sebutan taat pada ulil amri yang ada pada Allah dan Rasul? Disebabkan oleh kerana ketaatan kepada ulil amri berpandukan dengan ketaatan kepada Allah dan Rasul. Karena ketaatan pada Allah dan Rasul itu wahyu dari Allah. Yang datang daripada Allah pasti benar. Yang datang daripada Rasul itu datangnya daripada Allah. Ulil amri kena ikut Allah. Ulil amri kena ikut Rasul, barulah akan benar. Karena kalau manusia itu diserahkan kepada dirinya sendiri untuk memberikan keputusan tanpa ada panduan daripada Allah dan Rasulnya, maka dia akan salah atau menyimpang tanpa ia sedari. Akan tetapi bila berpandukan kepada bimbingan Allah dan Rasulnya, ia adalah pasti keputusan yang benar. Oleh sebab itu pada ayat ini diletakkan taat Allah dan Rasul. Ulil amri diletakkan nomor 3 supaya ketaatan kepada ulil amri itu sendiri berpandukan kepada taat kepada Allah dan juga kepada Rasulnya. Ini penafsiran yang ada dalam tafsir Al-Quranul Karim. Apa yang dimaksudkan ulil amri pada ayat ini? Wa ulil amri minkum, dan orang-orang yang bertanggung jawab dalam urusan-urusan. Ada 2 penafsiran. Yang pertama, ulil amri adalah mereka yang mentadbir negara. Yang kedua, ulil amri adalah dimaksudkan adalah ulama. Dicantumkan daripada dua penafsiran ini keterkaitan dan kesinambungan antara keduanya. Antara ulil amri bahagian pentadbiran dan ulil amri di dalam memberikan nasihat dan pandangan daripada Allah dan juga Rasulnya, atau wahyu yang diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab yang demikian, Nabi ketika memimpin, Nabi tidak memerlukan penasihat karena Nabi adalah Nabi yang menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Allah sendiri yang akan menasihati Nabi bila ada apa-apa perkara yang terkait dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memerlukan kepada bimbingan untuk diluruskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal ini Allah akan memberitahu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa-apa yang dilihat tidak menepati kebenaran. Dan ini pernah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun pernah diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam beberapa peristiwa. Contohnya dalam peperangan Badar, ketika baginda Rasulullah ingin melepaskan para tawanan itu dengan diberi tebusan.
Sementara para tawanan itu sepatutnya dihukum dengan hukum yang lebih berat. Nabi memberikan kepada mereka ruang untuk menebus. Namun Allah mengingatkan kepada Nabi bahwasanya yang lebih tepat adalah mereka dihukum lebih tegas karena kesilapannya terlalu berat. Di sini Allah mengingatkan dan meluruskan Nabi Muhammad SAW. Bila Nabi sahaja sebagai Nabi dan Rasul, pada keputusannya pun juga tetap dipandu oleh Allah, tetap dibimbing oleh Allah, tetap dinasihat oleh Allah. Apatah lagi selain Nabi SAW yang memerlukan kepada bimbingan, kepada nasihat, kepada cadangan yang menepati dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, masa pemerintahan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, masa pemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab, maka dilantik beberapa orang-orang penasihat yang memiliki background ilmu, mempunyai latar belakang keilmuan. Di antaranya Sayyidina Umar ketika dilantik sebagai khalifah, maka dia melantik beberapa penasihat. Katanya, kalau kamu lihat saya ini lurus, sokong saya. Kalau kamu lihat saya ini tidak lurus, luruskan saya. Siapa yang berbicara? Amirul Mukminin Umar bin Khattab, sahabat termulia kedua setelah Sayyidina Abu Bakar Siddiq, itu pun masih meminta nasihat daripada orang lain. Tahukah siapa yang memberi nasihat kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yang dilantik dalam kumpulan penasehat kepada Sayyidina Umar? Salah seorang daripada mereka, Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Abbas pada ketika itu umurnya sebaya dengan anaknya Sayyidina Umar bin Khattab, Abdullah bin Umar. Umurnya muda, tetapi dilantik sebagai penasehat untuk Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dengan kehebatannya, kebolehannya, tetapi tetap memerlukan rujukan dalam mentadbir, nasihat daripada orang-orang yang berilmu, maka dilantiklah hatta lebih muda, hatta sebaya dengan anaknya. Yang dilihat bukan umurnya, tapi kelayakannya untuk memberikan nasihat. Dilantik Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma untuk menjadi penasihat kepada Sayyidina Umar. Kata salah seorang daripada mereka mengatakan, ya Amirul Mukminin, kalau kamu lurus, kami sokong kamu. Kalau kamu tak lurus, kami luruskan kamu dengan pedang kami. Yakni menunjukkan ketegasan mereka di dalam menjalankan apa yang telah diamanahkan dalam urusan pentadbiran. Oleh sebab yang demikian, hubungan antara ulama dengan umara daripada sejak dahulu, ianya adalah merupakan hubungan yang erat dan saling memberikan manfaat satu dengan yang lain, yang maslahah dan kebaikannya bukan hanya didapat oleh ulama, bukan hanya didapat oleh umara, tetapi didapat oleh semua sinfan minan nas. Idza saluha saluhan nas wa idza fasada fasadan nas, al ulama'u wal umara. Dua golongan, kalau baik, baiklah manusia. Kalau rosak, rosaklah manusia. Yaitu ulama dan juga umara. Berpunca daripada baiknya ulama, baiknya umara. Berpunca daripada baiknya umara, baiknya rakyat. Demikian yang disebutkan di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baginda Rasulullah mendidik as-sahabah dengan sifat loyal, kesetiaan, ketaatan dan juga ketelusan di dalam berkhidmat serta bekerja. Bila diberikan tugas, maka Nabi akan mengingatkan, ahabbul a'mali ila Allah, innallaha yuhibbu minal amali minal abdi idza amila amalan atqanahu. Allah suka kepada seorang hamba kalau melakukan satu perbuatan, dia tekun dalam melakukan perbuatan tersebut. Yani disifatkan dalam amal, tugas, pekerjaan, profesi yang diberikan kepada seseorang, yang dicari ketekunan di dalam menjalankan tugasan tersebut. Ini panduan dalam bekerja, panduan di dalam berkhidmat adalah tekun. As-sahabah radhiyallahu anhum wa ardahum dididik oleh Nabi SAW ketekunan di dalam menjalankan tugas. Oleh sebab itu dikaitkan ketekunan itu dengan ibadah, karena Nabi menyebutkan orang yang paling disenangi oleh Allah dalam bertugas adalah yang tekun dalam bertugas. Tekun ini ada dua. Satu, ketelusan ikhlas dalam bertugas, dan ketekunan itu adalah menjalankan tugas seperti mana ditetapkan, ataupun scope of jobnya itu dilakukan seperti mana diberikan. Ini adalah ketekunan. Dan yang kedua,
dinasihatkan oleh Nabi SAW kecekapan, yakni seseorang itu bila bertugas hendaklah cekap. Tekun itu lebih kepada rajin, on time, tahu scope of jobnya, tapi cekap itu lebih banyak menggunakan inisiatif untuk mengembangkan tugas yang sudah ditugaskan oleh atasan kepada bawahan. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW dalam sirah baginda Rasulullah SAW, Nabi ada mengajarkan tentang cekap dalam bertugas, yakni di antara kecakapan dalam bertugas adalah bila berhadapan dengan sesuatu tidak mudah untuk mengambil tindakan sebelum berfikir tindakan apa yang paling tepat untuk diambil. Berfikir sebelum bertindak. Pernah berlaku di zaman Nabi SAW mengenai sampainya informasi yang tidak akurat sehingga hampir berlaku pertumpahan darah disebabkan informasi yang tidak akurat, yang tidak sahih. Alangkah banyaknya di zaman kita sekarang ini dengan adanya gadget dan handphone apa semua yang memudahkan orang tertipu dengan informasi. Dan ramainya orang menjadi korban informasi.